Tenente Jenerál Falur Rate Laek husu komunidade Oe-Cusse atu valoriza nafatin memória FALINTIL. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hato'o asuntu ne'e iha selebrasaun misa agradesimentu ba loron transformasaun FALINTIL ba F-FDTL ba dala 24 iha Igreja Parókia Santa Terezinha do Menino Jesus, Oe-Cusse, Munisípiu Viqueque. Tuir Falur, fatin barak iha Oe-Cusse sai hanesan baze ba FALINTIL sira iha luta ba libertasaun nasionál, tanba ne'e nia husu ba komunidade Oe-Cusse atu kuidadu no valoriza fatin sira-ne'e hodi sai istória ba jerasaun foun. Inisiativa Komandu FALINTIL Forsa Defeza de Timor-Leste, hanesan parte ida husi selebrasaun loron transformasaun FALINTIL ba FALINTIL Forsa Defeza de Timor-Leste, F-FDTL. Misa ida-ne'e ho intensaun fó agradesimentu ba grasa ne'ebé haraik husi momentu difisil sira luta libertasaun nasionál, no grasa sira ne'ebé fó ba komunidade tomak Oe-Cusse-oan, ne'ebé maske liuhusi difikuldade oioin, apoiu permanente espíritu reziliénsia no rezisténsia FALINTIL nian kontribui desizivamente ba libertasaun nasionál. Reforsu ne'ebé halo atu ilustra no rekupera memória moris husi ita-nia luta libertasaun nasionál. Uluk, ha'u promete atu hadi'a ita-boot sira hotu, ohin konsege realiza. Maibé, ha'u husik ohin, ha'u husik ba ita-boot sira atu hola inisiativa hodi halo buat di'ak no mantein nafatin kualidade sira ne'ebé ita iha ba dezenvolvimentu nasionál. Responsabilidade ida-ne'e, ida ne'ebé tenke hala'o ho prudénsia, onestidade, inkluzaun no justisa. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, husu Komandu F-FDTL atu kontinua hakbesik an ba komunidade sira hodi konta istória FALINTIL nian ba foin-sa'e sira. Haktuir fila fali konta ita-nia istória. Iha istória ba, istória do barak ne'ebé agora hakerek istória ita-nia luta ninian. Maibé hanoin Oe-Cusse iha ninia versaun rasik, ne'ebé iha semana ida-ne'e, nia husik ohin sai momentu espesiál ida, atu liuhusi ita-boot sira ne'ebé sai saksi moris ba istória ba luta libertasaun ninian, bele haktuir. Ne'e atu dehan katak jerasaun foun aumenta ba beibeik. Wainhira ita-nia istória ida-ne'e mak ita la konta loos, la konta didi'ak, ita labele transmite didi'ak, ita dehan katak autentisidade istória Timor nian, liuliu akontesimentu hotu ne'ebé akontese iha Oe-Cusse. Aleinde selebra misa agradesimentu iha Oe-Cusse, Komandu F-FDTL mós realiza semináriu, vizita fatin istóriku no animasaun múzika hodi selebra loron transformasaun FALINTIL ba F-FDTL ne'e. Ekipa kobertura, GMN.